Hun hong bei ma, kongkhak hong kikhak ma-in Jesu zuan ding hi ngiat hi. Pawlkhatte in hih leitung pen bei ngei kenteh, Pasian bawlsa hih leitung vantungte bei ngei kenteh ci mawk hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho Pasian kammal bang ci hiam cih leh, hih leitung pen phekzial a kizial ding, bei ding ci mawk ahi ve. Mate Lai Siangtho a lian 24, 25, Mangmuhna a lian 21 sung khawng i et tak ciang, Peter sung khawng i et tak ciangin hih leitung pen bei takpi ding ci hi. Tua ahih manin hih bangin i upnate mate Pasian sungah lawp semsem a biakpiaknate i neih det ngiat nadingin ah tuni-in ah kizawn phapha hi hang. A beisa ka nuntakna tawm tampi tak teti pen kei bang sermon ka neih nak leh ka teti pan ding pen Topa'n hong khiat in ah, tampi tak a omna lakah, tomno cik mawte minit 5 sung hong pang nuam ing ei. In ah a beisa in ah kei pen a sia mahmah maw, khamtheih guihtheih tawh ka kidiah in ah, ka lungsim zong pen hih Pasian lamah ka kipiak tung khawng a pen kei pen mawlcip, ka ciap ding zong thei lo, thu ngaihsut zong thei lo, ka kam pen makcip e. In ah bang hang makcip hiam cih leh, in sum le pai kinei lo, i ka piatsa muang ko pen kham lam ahih ciangin sum le pai kinei lo. Ko kiangah pen sum le pai bei kul lo a khamtheih guihtheih a kizang mahmah khat om a. Tua pen kanza hi se. Kanza pen tep citak tep, kum 3 sung ka tep pen bel ka lungsim tua kanza in ah hong ukcip maw, in ah na kimangngilh kithei lo in ah, hih khamtheih guihtheih pan ka tawp tung lian bang pen bangci hiam cih leh pau thei lo hi mai. In ah Pasian in 2017 kum tak ciangin ah ama kammal sin ding hong sam hi. Tua ama kammal hong sin dingin ka pai in zong kikhelna nei zo nai lo ka hih manin ah, kei pen ka hi cih bang lo in ah, kei tumtak kuamah a kihta lo hi nong kei ve, ka neu phial pang maw. Bang hang hiam cih leh hatna khat nei ngige e. Ko pen loh cian e maw. Singat khawng in maw, ko pen ka piat lai vua ka sep uh pen singat ciatciat in, kilai khawng ka siam loh hang pen khut kibuan khawng pen ko khuazang ah hong nai tam lo e. In ah ka ot biabia nak le bel kuamah bel a pau ngam nawn lo hi lel. In ah, cycle khawng bang pen khuakhung lian pan a khuazen a tai in ah kuamah awn lo cih dan khawng a tai ei ka pa hi. In ah khatvei bang tua bang a ka tai dep leh ko khualu pan a, a full pen a ka tai dep leh khuanawl ka tun lian tak ciang kiu kawi a kuih zo nawn lo in ah ka cycle tuk in kei pen uang ngen lo i kong khah tan bang kilawn e. In tua zawh sawt lo a Pasian hong sam in Lai Siangtho sang kah in mitkhu bawkpi mah, pang bawkpi mah, Pasian kammal sin ding a pai in a kanza la gawl zo nai lo, a za cih la gawl zo nai lo, a zu cih la kigawl zo nai lo hi ciang a, tua teng mah tawh Lai Siangtho sang zuan lepluap kei maw, namsia kei. A lawmten nang Lai Siangtho sang kah ding a bangci kei na hia? Zu khawng za khawng nong pua. Kei hihte tawh hi thei lai lo veng. A hiang ken pen Pasian um in ah, Pasian hong khel zo ding hi ci ka lungsim ah om e. In ah a sawt lo a khat, kha nih khawng hong pai ta. Ei i lungsim mawl luai ciang lai kisin ta in, lai khawng zong hong om mel lo. In ah lai khawng i phih tak ciang a mat ngiat khawng bek kingah mawk ahi. Lawmten mat zaza ngah ta le, mat ngiat khawng bek ngah tak ciang a, kei a bangci khawng ka hi a cih ngaihsutna khat hong om pian ta. Tua tak ciang sum kinei lo leuleu ta. Sum nei lo i ciang a bangci mawk ding ci, Topa sum kisam ing. Pasian tungah i ngaihsutna, ka ngaihsutna hong om ta hi ve. Bangci ding hi ta. Tua tak ciangin omdan khawldan tawh mi tawh zong kibang lo, ka ngaihsutna hong kilamdang, kilamdang in ah, aw Pasian tungah ki-ap ning ei cih ni khat pen ka lungtang sungah hong om in ah, bang Lai Siangtho ka lungsim ah om hiam cih leh ihmu thei vet lo tua zan pen Topan kei a ding lam khat teitei hong hong ding hi ci-in ah lametna lianpi tawh Topa ngakin thu ngen ing. Late nambat 25, tang 4-na. Topa aw, na zia na tong a thei in bawl inla, na lampite hong lak in ci-in ah ka khitui tawh kap cihtak kapin Topa kiangah ka kiko tak ciangin, Topan ama hehpihna hong ngahsakin tuni in note mai-ah hong dingsak hi. Halleluiah. A siasa ka nuntakna, bangmah thei lo nuntakna mahmah zong ama lamah ka kipiak ciangin amah in a hun zui-in lamalte hong lot ngahsakin a hun zui-in ka ngen ding thute Topan hong hilh ngiat hi. Halleluiah. I biak Pasian pen hehpihna Pasian, itna Pasian, deidan nei lo Pasian ahih manin a lunggulh mite tungah lunggulh, a lunggulhna zahzah, za a za pia ngiat hi cih pen ka nuntakna tetti hong pang ngiat in. Halleluiah. A beisa in ah khamtheih nguihtheih tawh kidimin gawng thilthel in ah maikhong bang nguai thipthiap pian hi. 2018 in ah Malkual Idol ci-in ah ko Cikha kidim hi ung. Tua tengah la demin kei pen Pasian lamah ka kikhel zawh sawt nai loin gawm dengdang pian, zen dengdang pian ing. In ah neih le lam zong bangmah kineih lo. Ahi ua ci pia kikah. Kei bang siteih tu hung ka din cil, tua la ka dim cil a pen ka pheituam kawm, ka but ding kawm, ka puan ding khawng kawm cih bang hi. In ah ka gen nop thu in ah deng ciang zong hong paipai ding hi. In ah tua bangin nungta to in ah kalsuan to in ka hih leh Pasian sungah a beisa i nuntakna a siat kei hang Topa zuan peuh leng i nuntakna nosuah hi vaw. Halleluiah. Tua 2008 kum in ah, 2018 kum in ah la dem kei ve. Ko lama zuma na siamsiam ah go ci-in ah kici khat in ah. Kei pen 2021 kum a palai pai. Palai pai in ah, palai ka pai leh nang pen hong mu ngei leng kilawm, 2018 a a la dem pen na pa hi a ci. Kei hi nginge. Oho, oho ci. Oho, hi maw, kei hizah a a hoih maw ci. Ka lungsim pen nuam peuhmah. Pasian lamah i kipiak tak ciang kinosuan kithau hi mawk ahi ve. Halleluiah, halleluiah. I silh i ten ding khong lungkham peuhmah kei ni guai. Kei tua in ah ka silh ding ka ten ding mite in ah hong vei in ah hong pia in. Tu dong mah mite in zong hong piapia mah hi. Ahi zongin ah puan kikek lep luap khong tawh hong omsak nawn lo mawk ahi ve. Halleluiah. Hong zem zilzial in ah amah hoih ahih manin ah a tate zong a hoih dinga Topan hong zem mawk ahi ve. Tuni in ah hih lai-ah om u le nau sanggam tampite aw, in lungkia kei ni. Pasian sungah upna i neihsa hi. Halleluiah. Tua upna i neihsa hi. Ahi zongin ah kilungkia thei hi. Maw, kilungkham thei hi. I thunget ding khong khat veivei dah nguainguai thei hi. I Lai Siangtho sim ding khong khat veivei dah nguainguai thei hi. Ahi zong lungkham kei ni. Tua bang ciangin ah nungzuite bangin ah thu ngen ding hi hang. Nungzuite in Topa aw, ka upna hong liansak in ci hi. Luka a lian 17na sungah. Tua mah bangin ah a kiko huhna a ngen mite tungah upna kicing pia hi. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina tang ta hen.